Quarto d'Altino, Venezia Mestre. Il treno regionale 59 DVC di Trenitalia delle ore 16:30, proveniente da Treviso Centrale, è in arrivo al binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale DVC 142 di Trenitalia delle ore 16:38 per Venezia Santa Lucia è in partenza dal binario 2 metropolitano. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Treno in transito a binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito a binario 2. Allontanarsi dalla linea gialla. 9 di Trenitalia, proveniente da Roma Termini e diretto a Trieste Centrale, delle ore 17:30, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma Latisana, Lignano Bibbione, Cervignano, Aquileia, Grado, Monfalcone. Il treno Intercity 589 di Trenitalia, proveniente da Roma Termini e diretto a Trieste Centrale,